Sidaamu qoqqowi Jireenyu paarte qineessaanchimmanni qoqqowu poletiku paartubba mittimma amaale mini wedellu tantanonna siivikete maamarra mittimmatenni No More yaanno massagote qaalinni galchimiwiidi gobbuwa xiiwo giwatenna olantote wolqara mundee aate amuraate harissino. Qoqqowu Jireenyu paarte borro mini sooreessi kalaa Abrahaam Maarshaalohu tenne yannara coyi'ranni, wedellu gobba hogguro ayirrinyu nookkita huwate hiittee yannannino roore gobbasi diinunni gatisate mittimmatenni uurrara hasiisannota xawisino. Wedellu kakkae ha're gaade gobbasi gatisa gobba heedhurooti. Bero anninke, bero annuwanke Aliite Heewanohu, Ficho Fiissihu, Laanqamo Naarehu, Sidaamu ejjeetto marte sharrante, wole Itophiyu ooso baalanti sharrante Itophiya gatissu gede tewo noo wedellino gobbasi gatisa hasiissaasi. Gobba mama diigantanno ko'o dannu noonkeni yinannihu hakkii sae daye Itophiya diigiro ayi hidharaati? Dayiwa iilliwa baala la'nayita taarikete la'neemmote tewo mari bayicho baala meento daffare, qaaqquulle daffare, assinayikkita asse jiro gillesabeeta hune gobbate jiro hune gobba diigayi tarayi no. Dayenna ikkikki dayikki hoo'late. Koye daafira gobba gatisate coyira ha'ne zammanteemmo. Qaenke koyeno juntu no. Koye qaenkera gobbanke onaha junta hoo'lineemmo. Anganke qiqqishshe marro hidhitankera hasidhannori galchimiwiidi gobbuwa noo moori noommota huwatte angansa gobbanke aaninni kayissara hasiissanno yaatennino huwachishino. Wo'munku mimmito amande Tophiya gatinso, gobbankehu banxeemmohu Jireenyu paarte waannu pirezidaantichinna gobbate xeqilayi ministirchi ani saoommona amme yee saino. Amme yee saino, sonke ganteemmore di-ikkinoommo, ninkeno isi ledo hee'ne gobbanke gatinse haranchu yanna giddo gobba diingeemmo yitaare baala diinge ko'o heedhe sokkaareno hilme ikkitaa gedenna haaqe ikkite gattaa gede halcho calla ikkite gattaa gede assine haranchu barrinni Itophiya diiggare diinge insa madaarre, insa mooge aanaanni kayinni Itophiya jireenyuwa qolle reekkineemmo. Itophiya Maganu agarao, gobbanke qeellete sa'ao, Itophiyu qeelao, qeelle Itophiyu dagara. Qoqqowu giddo millissanno poletiku paartubba, wedellu tantanonna siivikete maamarra riqiwamaano ikkitino amanyootu beeqqaano uytino hedonnino Xaphoomu ministericha rumarunsite basete geeshsha gaadde gobbatete kakkalamate qixxaabbinota coyidhino. Ninkeno Sidaamu wolaphote millimillo gede beeqqaanote. Kowiicho assinanni hee'noonniti mundee aatenna makkalaakkeya irkisate hakkii saeennano gobbanke waajjuullu borojjirano ikko kolishshu borojjimma giddora de'awo yine ka'neenti assinanni millimillora beeqqaano ikkanke kawaa qole egensiiseemmo. Hakkii saenna baalunku gobbanke agadhino yineemmo. Ninke widoonni ha'ne ka'neenti junta dargu geeshsha marre zammante xaqilay ministericho hoode ikkine ka'neenti ha'neemmota kawaa qole egensiisa hasireemmo. የፖለቲካ ልዩነታችንን ሁሉ ወደ ኋላ ጥለን በአንድ ሆነን በኢትዮጵያዊነት ኢትዮጵያ እንድታሸንፍ ባለን ያለን ሁሉ ኃይል ተጠቅመን ኢትዮጵያን ነጻ ለማውጣት ነው እንቅስቃሴ የምናደርገው እና ማስተላለፍ የምፈልገው መልእክት ምንድነው? ለህብረተሰቡ ውጊያው ሁለት ነው። የሚዲያም ውጊያ አለ፣ የመሳሪያም አለ ነው። የሚዲያ ውጊያ ህብረተሰቡ ማድረግ ያለበት ምንድነው? የመንግስት መረጃና ትክክለኛውን መረጃ ብቻ ማዳመጥ እንዳለበት ማስተላለፍ ፈልጋለሁ። ሌላው አካል ደግሞ ከክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ጎን ተሰልፎ ግንባር ድረስ ሄዶ ኢትዮጵያን ነጻ ማውጣት አለበት። መዝመት የማይችለው ደግሞ ሀገራችን አሁን ልማት ያስፈልጋታል። በልማቱ አግዞ ኢትዮጵያን ነጻ ማውጣት አለበት። gobbate olanto waaga baattayi no hakko olu darga leellite baattayi no. Ninke kayi olu darga hara dandiinoommokki daafira harano ha'neemmo diganteemmo, harano ha'neemmo kayinni xa marre iillinate umosi noorichira mundee babbaxxewo qarri iilla dandaanno olu basera noo mannira. Konnira ninke mundeenke aatenni qarru iillawo manni tenne mundeenni lubbosi gatawo gede assateeti. Tinino waannu korkaata assineemmo ninke gobbanke sufisiisate iimaati. Gobbanke noo gedeenni suffanno gede assate baarigaaru fanewonke ola qeelate ninkewi agarrayire assate giddo tini mittete. Fuleyo garinni yaate olanto irkisa mitteraati, olanto irkisate, layinkita qooxeessa agarate na dandaamiro hakki geya harate. Barraho gobbansara yite mundeete waaga baattanni afantanno olantote wolqara hussanno mundee aate amuraateno harinsoonni.